Burung hantu penggali atau burrowing adalah burung hantu yang unik karena mereka bersarang di liang bawah tanah, bukan di pohon seperti burung hantu lainnya. Mereka adalah satu-satunya burung hantu di Amerika Utara yang bersarang di bawah tanah, dan mereka sering menggunakan liang yang ditinggalkan oleh hewan lain seperti anjing padang rumput atau luwak.